baksa hingke je saime rok wan sui tongkhana borok hamjaklai tongo ba je biye bwlai ebon seng hamjaklai je biye boya seng just best friend se je pro seng shooting puila khalika afur simi kok salai bobai best friend ni thangka sok bai ke tabok ke kamalghat ta kisa thangka keno bazar malai nai tongni naro iko bo ke kamalghat bazar tini no first time lai puila sok pai ang kamalghat dogo waisbo no sogya ko tini ke sok bai kira khata hingke oja kisa butta kamani pani ni baisho bazaro mani paimani pore ang video khlaimania sebo sele khlaibla kane angke hostel phono malya nongna nakadi next time pore nono kaham ke phono na school of berai ribu tabo ke hostel ni fee rogoi haino hai pani basic angke ruti korma ka buho dai sai tongo naji nogi tongna naro naji bosimno buho sai sai ke yago kani ti sai tong an ke sasaria nono tonghana pura puru gete se haino hai kamalghat bazar se sopai tongpai jao ka tabo ke sing thangai tongka nabo firok laikya norong no next time pora kaham ke hostel lok tai school lok kaham ke phunungai nakhare tini tabo phunungai akhano kono zero tong suksidi hingke o lama kinaro duita nok gana tong building kaisa kinaro na to sukan ke yang tabo khwani firok phaye left side na di noro bonu gana nada na cha design ona kilja kangabo haini bu video khai ma to ka
brown kawan masano nasing munilayo amo muni jakting tanga uma sele suka pramar kaino gari kasama kislang ro goi thama kya pura morning ni 10 ta thawani se tabo 3ta running soli tongo ke ba tebus gari kasasine ba hele ba sele suka tunaros musu yangan best sauke koksai to iko nukhada ngoba haini bagina summer season no bamke bagrok base gurung na musunya sadung mani pura gari rok hingke pura aram kono ase satung ro mandu ya bula hingke taise nadik bani bin bagai tu biro bokri kena tu kiri rok su thuma thaso hebro nakadi do bai ning jodani bulo rok phone nugu tong hingke kono se tawan su do obojas ang bonono karina ni musun karimani abai ang blok khaitung jaro wan nang nujagai thanga ba nakadi ani bile se to hingke ba hingke tabuk ngangke belfango sopai kya tabuk no thangine tugui musu kisa res khainai hingke ani blok o jaga no muthak risinai